Ce matin-là, il était mort et personne n'était au courant, même pas lui. Alors il se leva d'un bon pas et se lava avec de l'eau propre et du savon sale, ou le contraire, peu importe. Il se rasa de près comme chaque matin, tout en se rapprochant du miroir, suintant l'humeur noire. Nettoya le lavabo d'un geste inquisiteur, se parfuma avec assurance et puissance, avec une eau aux arômes d'une incertaine nuit de l'homme. Ce matin-là, il était mort et personne n'était au courant, même pas lui. En même temps, il rêvait d'une vie meilleure, espérant sans cesse le retour de son être tant aimé, de cette moitié disparue, passée là au hasard d'un regard tendre et câlin, périmé en une date fortuite, incertaine, aléatoire bien sûr, voire périlleuse, risquée, téméraire. Une rencontre ancienne dont il se souvenait encore, frissonnant. Ce matin-là, il était mort et personne n'était au courant, même pas lui. Il se remémora tout à coup combien il était bon de se lever tendrement contre le corps chaud de cette femme adorée, adorable, gracieuse et délicate. Le simple souvenir de la douceur de sa peau le faisait encore palpiter son goût. Sucré, salé, friandise suave, sucrerie vénérée. Durant les nombreuses siestes qu'il s'autorisait souvent au fond du jardin silencieux, durant l'été 2023, elle disait que la vie est belle, mon amour. Il répondait, tu crois? Ce matin-là, il était mort et personne n'était au courant, même pas lui. 20 ans plus tard, il ne comprenait pas ce qui se passait quand il la revoyait derrière son reflet blême. Elle apparaissait sublime comme jamais, icône surprenante, souriante, étrange, inouïe bien évidemment. Un visage superbe, mirifique et surprenant. Il ne se souvenait pas qu'elle fût aussi belle, remarquablement jeune après tant d'années passées. Une séparation si longue, éternelle, infinie. Ce matin-là, il était mort et personne n'était au courant, même pas lui. Il se souvint tout à coup des étreintes fougueuses, enlacements chahuteurs, noyades ardentes, embrassades brûlantes, mêlées charnelles, érotiques, hautement sensuelles. Il comprit enfin qu'il la rejoignait au crachin de sa vie, dans les brumes d'amour, aux vapeurs tendres, senteurs de l'Éden envoûtant, parfum d'éther de la voûte céleste justement, fragrance expérimentale, émanation morigénée de remugles rotiniers. Ce matin-là, il était mort et personne n'était au courant, même pas lui. Ce matin-là, il était mort et personne n'était au courant, même pas lui.